Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami kadagiti napipintas nga komentaryo kadagiti drama tayo. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay ibasa ken ikanbiag. Ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan ket impatulod ni pagayam tayo a Dennis, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawek nga ilinged na kumalatan itinagan a Dennis. Tubuak ti La Union. Ngem iti agdama ket addaak ita ditoy Macau. Naamamok ni Jackie iti balay pagiinuman. Sigun kenkwana kasinsina da kano idi iti nobyo na iso anapan nagpalpaliwa daytoy iti kasjay a lugar. Nagis-istorya kami nga rod kabayatan ti panaginummi. Inanandingay ko idi iti saem a pagdaldalanan na. Inalak ti cellphone number na ket inala namet ti cellphone number ko. Gapot agpada kami idin a nakainom saan min analapdan ti bara ti bagimi ket nailawan kami. Ngem kalpasan day di arabii kinuna ni Jackie kanyak nga awan rumbeng a pagdanagak. Ngamin safe kano daytoy iti mabalin a panagsikog na. Kenno bilang man agbunga tinapasamak kada kami, ket dinanto kano ikamat daytoy kanyak. Madamamet idi ti panangipagnak kadagiti papeles ko nga agpa-Saudi. Dualangan alawas ti urayak idi sakbay ti ipapanaw ko, ngem nakla atak gapu takastoy meten dagiti pasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Hello? Ni Dennis ka di dayto eh? Siya nga ron. Apay, asino da ito eh? Dennis, siyak dayto eh. Ni Jackie. Jackie? Juan, kidawag ko mati pa nagsarak ka. At da napatid nga ibagakan ka. Una. Kaano, ken sa dino ti pagkitaan ta, Jackie? Numabalin kat ita ko man, Dennis. Sige. I-text ko kan ka ti lugar a pagkitaan ka. Okay. Dennis, masikugak. Anya? Nagbunga ti pan nakailawan ta. Naamon ni tatang ko ang masikugak. Kat kas na unay apungput na. Anya? Kinapod nun. Kaya't adumakal ti apo ka bastardaw. Isungay kalay sa ti anak ko, Dennis. Ha? Pasensya ka no, Jack, imbaga ti panangikuyog ko kinitatang. Ang Jackie, di mo't Pangaasim, Dennis. Di ka ko managkadkad. Ang mga noon niya pa'y ti aramitan ni tatang kan ka. Ha? Awanan ti adupay asaw, Dennis. Ikasar mo ti anak ko. No di mo kaya't nga dadaga sa mapasamakan ka.
Inton bigatan ti papan ko iti Manila. Ijay kun nga orayon ti flight ko iti sumarunong aldaw. Agan anad ka kuma dito, Wan. Di mo baybayan ti bagim. Wan, di nakapakadanagan, Dennis. Si kakit di ati agan anad ijay. Nang runa kat adakan ton iti adayo. Awan rong mga pagdanagam kanyak. Kabaalak ti bagik. Agyamanak iti panangikalaysam kanyak. Iti likodan ti panangibagak adikan ton riribukan. No bilang agbunga tinapasamak kadata. Ha? Amom ka di amanipod day di arabi. Katsi ka akanayon ti adda iti panunot ko. Mabainak lang ang amang i-text kan mangawag kan ka. Ngam idi na amwak ama si Kugak. Diyakon nagpangadwaan ang awag kan ka. Awan pare ko ti dayta. Kinapudno na. Kastamat la kanyak. Kanayon ko ang malagip tinapasamak kadata. Ken may sa rumbang na lang ba't nga itungpal ka. Ngamin, Jack mo't paglibakan tinapasamak. Kat day talaunay ti pagyamanak, Dennis. Sapay ko matadikan to agbalik. No siyak, awan ti rumbang a pagdanagam kanya kunak manen. Uray kastoy abiglan. O no, sana napakpakadandag iti pasamak. Nang runa ti panagkalaysata. Amok, ken mamatiak, amasursurutan tumit lang ayatan ti tunggal maysa. Nang runa, ket addanton anak ta. Dennis, Sana bale, tadamot cellphone. Uray ka sano ti kinabisit ha? Ikarigatan talat ta kumadag kinuntak. Iti kasta, agtalina ti komunikasyon ta. wen kat agsingsingpet kanto ko maijay. Kanayon mo kumaalaglagipan nga addan asawam. Kat dandani kan agbalin nga ama. Una, oray si kamat. Agsingsingpot kamat ditoy. Laglagi pa nga damot asawam iji abroad. Nga agtrab-trabaho para kada kayong nga gina. Kaano ka manin nga agpawit, Dennis? Ne, kat no kay pawpawit ko lang matkan ka. Una, ngam na ibusan. Manumat laang ngay timpawit mo. No adda extra akwartam dita, mangipawit ka pa'y laang, tani awanin allowance ko. Anya ngay kumati extra akwartak. Kat ipawpawit ko mat amin kan kati sweldok. Ay kat idis kitaram Umutang ka pa'y laang kadagiti katrabahwam. Amumat amasapol ko ti kwarta, nang runa itatadandanin ti panagpas ngay ko. Sige, padasag ti bumulod iti katrabahwak. No da may pabulod da. Sige, katagyaman na. Ipawit mo adagos no, da mautang mo, wan? Wen bakit? Ito lang nga mariknak ti banog ko. Ay, nagsasarunumot ngayon ti panag-overtime ko. Alas 10 pa igaya man iti rabi. Napupuutan ng ti oras Tida sayat, agawid akon. Iti kasta, makay na naakpay. Masapak man na sombrak inton bigat. Ada nag-message. Niruli akabsat ni Jackie Hello, bayaw. Kumusta kan? Amangan no da kwartam amabalin amautang bayaw. Imbagla apaggatang ko itigatas ken diaper toy anak ko. Jakpay ngamin nakastruk iti trabaho. Bayadan kanto inton makaswildo ak bayaw. Una yan. Tiamudan sa gatado ti kwartak. Di daan mo ti rigrigat ko dito yung agtrab-trabaho. Replyak. Pasensya kan bayaw. Ngem awan mabatbati asweldo. Ipaw-pawit ko amin kanimanang mo.
Ngam ipadas mo ti mangibagakan ko na barang adda may pabulot na. Aday ta. Naisend ko. Ne. Nagpartak mo na nag-reply. Awan pa'y sir Bim nga adda dita abroad. Di ka pa'y makatulong. Unay maten. Baybay akon. Diya akong replyan. Apay ngay, adi ka matagpaw iton, Dennis. Nay, katno ka ipawpawit ko lang hindi na panabulan. Mano lang ang mat ngay dayjay. Kurang pa'y apang gatas ti anak mo. Nag-abroad ka pa'y laang nga rod no basit mat ti ipawpawit mo. Jackie, Awan ser-serbim nga ama. Di mo mat gayam maitod ti kasapulan ti anak mo. Di mo mat ammo ti obligasyon mo. Pagbababawyak ti pandak ikalaysakan ka. hello? Inidab na maten. Una yun ti asawak. Nagsasakit dagiti isaw-sawang na asaw. Tinasakit. Naganak gaya man, ngam di da pa yung bagbaga kanya. Di da man la nagisend iti uray may sala ko maa-picture ti anak mi. Ay, unay maten, Diyos ko. Apay ngay. Idi na minsan pa lang aldaw akong kontakag ni Jackie. Ngam di na sungsung-batan dagiti chat kan awag ko kan kuana. Ni Nanang ti umawawag. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Imbag man ta nakaawag kayo. Kasi ti apo, nasaya at kami matanak ko. Saan ka kuman nga awagan? Tadyak kayat amasinga ka kabayatan ti panaginanam. Angam ni, kakaasi mo to'y anak mo. Anyat ka tiyo asawan, Nanang. Ay na 5 nga aldawon asaan anagawid ni Jackie. Imbati na ti anak yun ito'y balay. Nga awan man laeng kunanamot amang ibati ti igatang ni itigatas ti ubeng. Anya? Napanan na ka na. Kinapay asaan ang nagpakada-kada kayo. Saan ang nagpakada? Basta pimanaw latan akasla aso. Kat no dinakpay kasarsarita ti asawa manak ko. Labsa-labsan naklatan dito'y balay nukwa. Hala, bayan nyo pa lang, Nanang. Kasaritak to ni Jackie, apaman ang makontak ko. Ay na anak ko, amok tirigrigat mo dita abroad. Diyak kumakayat nga ibagada gito'y ken ka. Ang maasya anak unayan ken ka ken ti anak mo. Ibagbagak laang tipod no. Ket addaken kan amang paliiw iti asawam. Sige, Nanang. Aramida, timbagayo. Hello, Dennis. Lakay, pasensya kan itaak lang ang anak kaawag. Nagpaili ak ngamin, kitjak matan na sangsangot ti nag-cellphone. Napanak nagbirok iti mabalin ko apagdagusan. Jak ngaminan kayat ti makikabalay kininanang mo. Anya? Aywan gayam, mangipaw it ka maning iti allowance mi kini baby. Awanin gatas ken diaper na. Sige. Agpawitak to adagos, apaman na makasweldo ah. Agyaman naklakay, I love you. Ayan nga ni baby. Amangan numabalin nga ipakita mat baba ni ti video call. I-on mo ti video ti cellphone mo. Tap na makitak mat. Naka-audio call ka lang amin. Ay ikwala kay, adaak ngamin ita dito'y computer shop. Jak mo ako tiyan di camera dito eh. Anya? Apay nga adda ka dita. Kunak man no adda ka iji balay. Asino nga ti mangbantay ti anak ta. Ken ayan ti cellphone mo. Apay asaan nga iso ti usaram. Apay ay anagado sa lutsud mo, Dennis. Basta mangipawit ka. Iti kasta, adda allowance mi iti anak mo. Sige, bye. Mabit lang. Hello? Ay, una yun ti asawak. Sabalin sa dayto yun ah. Agsasaro mo ti message ko. Kita man. Name it Jackie. Lakay. Naka-ICU ni baby. Jack amo ti aramidak. Awan apulos kwartak. Ado ti agas amasapol amagatang. Mangipaw it ka adagos. Pengatan.
Anya tinapasamak iti anak ko. Awagak man. Ah. Di naman sumbatan. Reply aklatan. Sige, bakit? Mangipaw itak adagos. Kasaritak ti driver mi ta ison ti ibaon ko. Addaak ngamin iti trabaho ket jak mabalin ti rumwar. Ngem anya kadi tinapasamak iti anak ta. Isin ko na. Agpaw ikamanen, Dennis. Anya? Sigon ka dagiti doktor amang tamtaming iti anak na. Masapul ka no ama operaan adagos ni baby. Gapo iti sakit alaklak amon na ita. Anya ngamin ti sakit na aya. Ang kwa, nalipata kong timbaga ti doktor. Basta mangipaw ikan. Itikas na, at dagastusan ti anak mo. Ag video call taman, itikas ta, makitak ti anak ko. Ay, kwa. Inindap namanan. Jack makunta ka na. Sabalin da ito yung agparparik na kanyak. Tinasayad, awagak ni nanang. Ay na anak ko, saan ama sakit ti anak mo? Luklukon na kalaang ni Jackie. Anya? No di ka mamati kanyak nga inam. Agdamag ka kadagiti makaamam mo kin ni Jackie. Iti kasta, maamuam dagiti aramidan na. Ah, Nabayagan nga ipagbagakan ka. Angam kasladinak met ngamin patpatyan. Isakit mo met di asawam. saan mo't nga iti isakit nanang? Jack lakayat nga grikyar kami. Amuyo mo't nga daak dito adayo. Jack kayat nga isupay ti pampanunutak ti panagapami. Wen, ngam di ka kumaagbalin abulsak. Pangaasim anak ko. Agsasaro naman ang ti message ko. Nimot anti Susan nga ikit ni Jackie ti nag-message. Nagatidog pa iti mensahe na. Basak man. Hello, Dennis Barok. Jack kumakayat ti makibiyang iti isyo yo nga agasawa. Ngem aglablabusen ni Jackie. Saan apudno nga adda iti ospital ti anak yo? Kinapudno na adda kaliblib in ita ni Jackie. Ket masikog na itoy. Ukwartaan da kalaeng iti lalaki na. Jakon kabailan nga ilimad. Makonsensya ako na yan, Parok. Sinaamon ti kaanakak. Lipatemon, Barok. Oh, sana puno na ito eh. Sana. Hello, lakay. Agpaw ika kumamanan. Awanen allowance mi iti anak ta. Anak ta? Wano anak yo iti lalakim? Ne, anya ka din dayto nga ibagbagam, Dennis. Tunggal umawag ka. Kwarta ti bagbagam. Pau-pau-itan kamat. Amin akid daw mo. Itad ko. Umutangak pa yan. Tapno laang maipaay ko ti kidkid dawam. Ngem lipliputan nakgayam. Anya alipliputan nga ibagbagam, Dennis. Awan kinapudno na dagita nga ibagbagam. Sika lang ti lalaki iti biyag ko. Mamati ka kumakanya. Di kan aglibak, Jackie. Amok amin ang ti kalukwan nga aramidam. Dennis, siyak ti asawam. Siyak nga rod kumatipatyam. Di ka kumamamatpati ka dagiti sayang gusang laang. Awan kinapudno amin dagita impadamagdaken ka. Jack kayat amadadaal ti binukil ko a pamilya. Jack kayat nga awan ina mabangunan ti anak ta. Iso apakawanan ka. Ket pangaasim ta agawid ka ni Jibalay. Lipatag amin nga inaramid mo, basta agbalbaliw kan. Kwa, Dennis. Mangipaw itak iti pagpunam nga agnegosyo. Iti kasta, adda pa ka kumikumam. Kasaritak ni nanang, tatulungan na kaamangaywan iti anak ta. Kabayatan ti panagnegosyo.
Anyo na gito'y aladawan. Kinaat man. Nakatagmat ka ni Jackie. Ladawan ti lalaki. Andito lang ako. Kahit anong mangyari. Hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita. At ang magiging anak natin. Excited na ako maging tatay. Basta, agdendin na napay lang. Dagiti unan pa rin. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyak. Anya tinagbasbasulak launay kan ka, Jackie. Apay, nagsakit. Nagsakit. Dennis, anak ko, patibkaram ko matipakinakam mo. Di mo itulok nga abakan nakatigura kan liday amarikrik na mita. Nanang, Panunutom ti anak mo. Isu ti pagbalinam nga inspirasyon mo. Iti kasta makatrabaho ka na imbag, anak ko. nagsakit nanang. Kasladyak kabalan. Apay ang aramid ti asawak ti kastoy. Apay. Diyak mo't nagkurang nga ng ted kadagiti ka sa pulanda. Apay akastoy tinapasamak. Hanya launay tinagkurang kaya nanang. Awan tinagkurangam, anak ko. Talagakit di agatel daya babae. Saan ama kontento kan ka? Iso ang nagbirok iti sa bali a lalaki. Nanang. Talaga na po skul mo tirupa man niya. At dapay laganas mo nga umawag itilikod ang tinaramid mo apan ang loko kanyak. Ikang ka lang aruden iti gundaway, tapno agbaliw ka. Kat urnusan ta ti amin, ngam talaga gayam anatangken ti ulom. Awan pusom, Jackie. Awan asim. Pagawanan nak, Dennis. Ngam ay ayatak ni Romy. Kat jak kabailan ti maisina kan kuana. Di ka madanagan. Bayadak amin nga impaw-paw it mo. Kat ulitak tagkid daw iti pamakawan. Di kagdanag. Ibatik kin ni nanang mo ti anak ta. Sikan ti makaam mo iti ubing. Amok adi mo baybayan ti anak ta. Masikuga. Kat dandani kun ipas nga iti anak mi kin ni Romy. Agyamanak iti panagayat nga impaay mo kanya. Kabayatan ti panagkadwata. Kidawak alipatan na ko. Apay. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyang, Jackie. Nagsakit. Apay asak pa iti nakapasamakan ti kastoy. Kasta ti kinapartak dagiti pasamak, Miss F. No kasano ti kinapartak ti panagkalay sami, kasjay met kinapartak ti panagsinami. Idinalpas ti kontratak iji Saudi, nagawidak, kat ditak anakita ken naarakop ti anak ko. Ado ti mangibagbaga akaing-ingas ko unay ti anak ko. Ket nagasatak kano, gapu ta oray kasjay tinapasamak kada kami kani Jackie, inbati na kanyak ti ubing. Aging ga ita ket nasakit paylaeng kanyak tinapasamak, nang runa numalagip ko, dagiti kalukwan nga inararamid ni Jackie kanyak. Pamrayaklatan ti aglulwa, numalagip ko tinapalabas. Nang runa, no kasjay adamagan ti anak ko, no sadino ti ayan ita ti inana. Ninanang kulatan ti makakaammo, amangyaw awan kadagiti damdamagan ti ubing. No maminsan, adda dagiti gundaway adamdamagek ti bagik. No apay met ngamin, ano siya sinupay ti agay-ayat iti napudno, ket isupay ti malukloko. Ita, innaman ti tawan ti anak ko.
Inbatik paylaang iti poder ti inak kabayatan ti panagtrabahok ditoy Macau. Ket madama nga ilaklakad ko, dagiti papeles da nga umay ditoy ayan ko. Iti kasta, makapagden na kami meten nga agama. Damag ko nga adameten dua nga anak ni Jackie, ken ti kadenden na ita, nga isu ti lalaki anang isinaken kwa na idinagamam mo kami. Wen Miss F. Nagsinnoblyanan da iti ex na, kalpasan ti panangikalaysak ken kwa na. Nagsakit, nagsaem daydi apasamak. Ket agingga ita, kasla marikrik nakpaylaeng ti sakit. Ket jak amo no aginggat kaano a malipatak ti saem nga inpaay ti babae anang lipot kanyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Dennis. Ken ka pagayam, Dennis. Dumteng tulat ta ti panawen a makalipat ka. Mariknak ti saem ken sakit iti barukong mo amang lagip iti napalabas. Ngem nagasat ka, gaputa addaken ka ti anak mo. Italak mo amin iti Diyos ket ikararag mo at tarabayan na kayo nga agama, nang runa ti anak mo, kabayatan ti panagdakkel na. Di ka agimula iti sakit tinakem, pakawanemon ni Jackie ketluktam ti pusom nga agayat manen. Sapay kuma, tamasarakam ti babae, amang ipatagkin ka iti napudno, ken agbalin amay kadwa nga ina ti anak mo. Alakastan pagayam Dennis, ket pagyamanak unay ti ingkapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda daydi kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita, ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Julius. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Julius kunamlat ta kumakanyakon. Ay ayatak unay ni Jonah akaayan ayat ko. Manipod inaklon na ti ayat nga indaton ko, nabukal metten dagiti arapaap ko apara iti masakbayan mi, ken tibuklen minto a pamilya. Gapu iti dayta, nagplano ak nga rod nga agabrod. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Nay, kasangsangpet mo laang anak ko nga rumwar ka manan. Wala nang. Sa dino mananay at ipapanam. Di mo kunaan, amapan ka manan iti ayan dagiti babarkadam nga awan ti amuna no diti uminom. Ah? Ninanang mat. Puno ba ti bagbagak, Julius? Ang mga no sumangpet kan tumanan iti tinga ti rabiian na barbartag. Sana ka mapanidya nanang. Mapanak iti ayan ti kaayan ayat ko.
Ingkarek ngamin asarong karak ita ijitagos na. No kasta. Adan ka ayan ayat mo, Julius. Siyempre ananang. Apay, kapoy. Ay ka, nagsaya mga rod. Nupudno day na nga ibagbagam. Iti kasta, makaasawa ka matan. Ninanang mat. Asawa adagos. Agure agurnong kami pay. Ay ka, nasaya at may. Nadakasta panunot yaw. Ay ka, iyam amom to mga rog kada kami ti ibagbagam anobyam Iti kasta, maam-am mo mimatan ti agbalin a manugang may. Well, nanang. Awisag to dito'y balay. Sige, idnakon. Sige, agan-anad ka nga raw, anak kaw. Kasla na nagtipang panunutam Julius. Ako, Jonah. Itay ka pa'y apal-pali iwan. Kasla di ka makaid na. Adda ka di parikot. Anya nga tanong aga brudak. Anya? Kurang ka kami ti sweldok iti pagpapaayak a kumpanya. Iso hapang panunutak nga aga brudak langan. Tapno darasa ka nakaurnong. Julius. Para matlakad at na dahito yung aramidak. Para iti masakbayan ta. Kan maysa. Kaya't kung ngayon grandin to ti kalay sata. Addakan ka dahit na, Julius. Angam no siya klamay sa. Okay akon iti simple lang akalay sa. Saan ta pa'y matkit di nga agasawa? Tapno lapdan ka iti anyaman a desisyon mo iti biyag. No anyaman dagiti planom, suportaran ka. Agyaman iti panakawat mo ha. Agyaman Gapot na suportara mamin nga raramidak. Uy, Manong Julius, Oh, apay Yvette. pudno ka dito ibagbaga ni Nanang? Nga anya. Nga dan ka ayan-ayat mo Well, apay aya. Aya? Oh, apay akas ladi ka mamati. Ay, sad mo't nga iti kasta. Kasla first time mo ngamin nga ibaga nga dan girlfriend mo. Anya? Samot Jack man mo. Ang naido matiragsak amarikrik itinobya kita. Saan akas kadag iti sigod nga nyaw awit ko? Ay, kat ipashare mo nga rod dito'y balay ati ibagbagam akaayan-ayat mo. Iti kasta, maam-am mo mimatan. Ay kat wala. Yawid mo. Iti kasta, makaistorya kan maam-am mo mi. Wen ka di. Ipasyar kong to dito balay. Madanon to ta, ading ko. Nay, narabyan ka matading ko. Ay, wen nga rin manong. Nangan kamin, ingkalat tayo di kusina. At daing bati miya parakan ka. Di na ka nauray mabisin mo't ni Nanang. Nanganak ko manong. Nagluto ngamin ti girlfriend ko. Iso nanganak ije dagos na. Sakbayan na gawid Makasta. Kat kaano ngay ayam among pada kami ti girlfriend mo? Ultimo nagan na, di mi pa amam mo. Ha? Ko manong. Dumanon tulot ta. Busy pa ngamin iti trabaho na. Iso jak pa'y maipasyar ti balay. Inatiw na ko na manong mo Imbag ka pa itadan girlfriend mo. Siya nga. Ay, awan pa'y. Awanan. Aglaklakayak sa talaga na baro. Anya? Ay, sana manong. Sayang ti puli. Patsya ka dumtang tumot lang ti babaya kagasat mo. Manong. Ay, kaya't kumatuna yun ti mapanagpasyar iti balayo. Iso na lang, tabi si akpay mat iti trabaho. Kanayon ti overtime ko. Sana bale. Mawatan damat kit di iti balay. Imbagak busy ka iti trabaho. Sakat madama mo ti panangipagnak kadag iti papeles ko. Imbaga ko na mamimpinsan ton ti panangyam amukken ka. Inton agkalaysatan. Anya? Nagdagulit da ngamin. Talaga kayat da kan ama-am mo. Bayam, tapo masyarak tulat ta iti balayo. Uray awan ka. Wala. Manulaangan alawas ti urayan. Ag-flight ka matan. Wan nga ron. Angam sana bale. Dulang matatawan ti saan ta pa nagkita. Sa bagay matkit di Ngam ipromise mo kanyak Kanayon nak nga awagan. Katwa na.
Mabalin ayamat adi kaawagan. Kaya't ko nga i-promise mo mat kanyak. Nga urayam ti panagsublik, wen? Wan, promise. Napudno ti panagayat ko kan ka. Ket nakasagana akong aguray iti mano atawan. Ngamin, si kalaang ti lalaki nga agtagi ko kanyak. Dayta ti kanayon mo alaglagi pan, Julius. Panagayat kan panagtalag ti kapapatgan. Tapno agbayag ti long distance relationship. Uy, long time no see ka na kan. Wen nga rodangkal. Manumot na taon na dita nagkit-kita. Pakaragsa ka ko na iti kadamita dito i Dubai. Thank you, Uncle. No saan aga po kada kayo? Sa anak-anak kadanon dito eh. O ano niya, manaka-nakan. Pakaragsa ka ko na at tulungan ka. Amo ka ka ba ilang trabaho dito abroad? Ah? Ala, ang hinanakapay. Kalpasan na. Manganta yun. At yung paisaga na kapag sasanghuan tayo. Hello, Jonah. Hello, kumusta kan, Julius? Ayos lang. Pasensya ka lang kumanwan. Ngamin, ababa lang ti oras ti panagsarita ta. Tunggal umawag ka. Nabiit ngamin na talaga ti break time mi. Okay lang. Awan parikot iti dayta. Maawatak mo ti sitwasyon mo. Naimbaglangan. Taman nakaawat ka akaayan-ayat ko. Ay, no saan lang. Jack Lamon. Manya ka mo't. Maawatan ka kunak lang arutan. Ngamin, amok mo't ngagtrab-trabaho ka para iti masakbayan ka. Agyaman ak, Jonah. At adamanan nga ayatan ka. Gapo iti kasta galad mo. Sana bale? Inton day off ko. Uray may saal daw ti panagsarita ta iti cellphone. Anya? Ala, agmeriendakan. Tapno makasubli ka adagos iti trabaho. Agan-anad ka akanayon di tawan. Wen, ket agyaman ak manan, Jonah. I love you. I love you too, Julius. O sige, bye nga Rodan. Kumusta yung magtitrabaho mo ka na kan? Okay, matanggal. Medyo maikawak. Ang mairwamak tumit lang. Wala. Kasta mo lang ididamok dito eh. Ang gusto, tinakunam. Mayroon kang tumit lang. Agsas taman hindi. Pangururayan ta, makaluto ni ang tim. Una, Uncle. Ramanan taman mo, ti arak dito, balasyo tao. Uwan! Espesyal tiarak dito eh. Hello, sweetheart. Pasensya kan, Julius. Nasakit ulo. Kaya't kunti maturog. Baliwan tanto lang ang tagsarita. Bye. Hello. Inidap nanti cellphone na. Baybayak pa lang. Amangan no nabanog lang iti trabaho na. Baliwak to langan nga awagan. Apay ka na kan. Kasla nalitay ka. Apay, ada parikot mo. Ha? O da parikot mo. Di kag pangadua amang ibaga kanya. Ano kanyan tim? Uncle? Awan sa baling agtitinulong no sana da tayo matlang. Nang runah kita da tayo dito sa bali pagilian. Adayo tayo kadag iti patpatag tayo iti biyag. Panunutak ti girlfriend ko, Uncle. Apa iti girlfriend mo kanakan? Nadlaw ko kasla nagbaliwan ni Jonah.
Sana nakas itisigod. Di na matsungbatan na nagitiawag ko kan kuana. Di naksamatan mauray. Anya ti kayat mo asawan kanakan. Tugalawagak. Kaslawanan ganas na makisarita kanyak. Namuak mapanpay gaya man iti bar. Nukas dyan nga awan trabaho na. Kanayon kano iti pag-iinuman. Ay, amangan, numapanlag, palpaliwa. Kanakan. Mariribu ka na kangkal. Panagriknak. Kat di na kung kaya takasarita. Ay amangan no suspicion lang na kanakan. At tinasayat, awagam, kitagsarita kayo anasayat. Tapno masulbar, ti barigot yo. Hello, Nanang. Ay, hello, anak ko. Kumusta kan? Kumusta matanda uncle mo, Franco, kanti pamilya na? Nasayat damod, Nanang. Ay, nasayat nga ron, ano kasta? Sika, kumusta ka matan? Okay ak lang, Nanang. Iso na lang. Tapang panunutag ti kaayan-ayat ko dito Pilipinas. Tapay mat. Parekot ko nga ron, Nanang. Kaslawanan tinamnama kada kami adwa. Nay, ayat kayat mo asawan Julius. Nadlaw ko nga minti panagbaliw na. Di nansan mauray ti panagawid ko. Ha? Nasakit na panunutan. Ngay madayo ak, gapo iti arapahap ko para kan ko na. Anagsakripisyo ak nga umadayo. Tapno agtrabaho. Mahay na, kasta talaga, anak ko. No talaga nga isuti para ken ka. At dalang tawagas, tapno maurnos, ti saan nyo nagkinaawagan. Nanang, Amom ka day nga damat ton girlfriend ni manong mo a Peter. Agpada kayo nga dakaayan-ayat na. ay kit nasayat no kasta. Nasayat no adan kaayan-ayat ni Manong. Ibagam ki din na, tagkalay sadan. Iti kasta, saan ko nga unaan? Ah? Ay, wan anak ko, ibagak to na itakin ko na. Awanan. Talaga adi na kung sungsung-batan ni Jonah. Manungal daw adi na sungsung-batan na gitiawag ko. Abay nga takas jalatan ti kalakati pa nangisina na kanyak iti text. Dahito tirigat ti long distance relationship ako nada. Ado dagiti pasamak asa na mapagpakadaan. Jakmat nga ron makasarita. Ngamin, adak mo dito yadayo. Sakat di namot kaya tasong batan dagiti awag ko. Kasanungatan. Anya tirumbang aramidak. Kasta talaga ti biyag kanakan. Uncle, Anya kay garod, no saan na ka na mauray ti kaayan-ayat mo? Tinapatag, ket nadalos ti konsensyam, ngawan, ti madingar aramidam, iti kaayan-ayat mo. nagsakit la panunutan, Uncle. Sana nalaka para kanyak ti umadayo. Ngem da ito yung ngamin ti amok awagas. Tapno darasa ka makaurnong. Para matlahan ka na kami. Ngem da tamot ti saan na maawatan. Mas dawak lang. Tapay kasi kalakakan ko na. Tibang itix nga break kamin. Ano slaan kanakan? Nalabit na saan nga iso ti babaya para kan ka. Dumteng tulat ta ti babae ang makaawat. Ken mangipatag kan ka iti napudno. Agyaman ang iti pang magbagayo, Uncle. Uray ka sana. Kat malagan ang tiriknak. Gapo kada kayo. Hello? Hello, Jonah. Agyaman ta sinong batam ti awag ko. Julius. Wen, nagusarak iti kabarbaro anambar. Gaputa di mo matsong batan dagiti awag ko kan ka. Kaya't ka makasarita. Talaga ka di nga awanan tinamnama, ama urnos ti amin kadata. Pasensya kan, Julius. Ngam di mo't imbagak matan kan ka, nga awantan. Kanjak kabailan ti long distance relationship. No si kakat kabailam, saan kanya? Ha? Iso apang nga asim. Di na ko nariribukan pa'y. Adan boyfriend ko. Kat umadanin ti panagkalay sami. Pasensya ka no di ka na uray. Pudno ang nagkariakan ka nga urayan ka.
Ngam talaga siguro asaan adata ti agkaganan. Sorry, Julius. Di mo ko maaramidan ti kastoy kanyak. Masik ako madyon ha. Sanak mat ngay madayokan ka. Para lang iti bagik. No dikit para kadata daytoy. Uli tagtagkid daw iti pamakawan, Julius. Pasensya kan talaga. Manulagan na lawas to, Ryan. Kanak-kanak. Agawid ka matan. Wen nga radangkal. Kasla nagbiti do atawen na panagtrabaho dito'y Dubai. Wan nga ron. Awan ka, ma. Kano ti kasar ni Manong mo, Peter? Into na umoy abulan angkel. Umo na alawas ti bulan ti Agosto. Napag iso ti panagawit ko. Matindarak ti kasar ni Manong. Muna. Ay, danon mo tulatan ti panangkablao ko kadakwada nga gasawa. Sana ka makaumay. Agam sana bale. Tada ipawit ko kun kaarigalok kadakwada. Iti agbalin nga asawa na. Wen angkel. Sigurado ang maragsakan da. Agasam? Ad dati maar ka Manong Julius. Sika talaga, Ivet. Di ka kadimadanagan. Uray di mo ibaga agwapo At dalata pasalubong mo. Ah? Ay na, Jack may ladawan ti ragsak ko anak kakita ken ka anak ko. Ay, naimbag man ta simurot kayo dito airport, nanang. Ay kawan magagaranak nga minuna yan na makakita ken ka anak ko. Kailiw na kauna yan ni Nanang Manong. Ni Manong Peter ngay. Apay sana simurot. Ay na, makumikom da mga asikaso kadag iti masapsapol para iti panagkasarda iti nobya na. Kasta ka di. Kunak no simurot da iti nobya na. Amwak kumamot agbalin nga ipag ko. Isa na balay, maamamom tumat lang inton madamdama. Apaman ang makaawid tayo ija balay. Amaw, nagpinta sa babae. Siksay kan kaubingan na. Aya? Ay ka, jackpot nga ron ni Manong Ala, gusto day tan at chismisan niyo, Manong. Agawid tayo kit din. Sigurado nga agur-uray dan ija balay. Jonah? Julius? Sika ti girlfriend ni Manong ko. No, kasta. Sikat di bagbaga ni Peter akamsat na. Unay matlakid din ti pan na kairanrana na. Pasensya kan. Ngamyak amo si kagayam ti kamsat na. Awan mat ngamin nadakdakamat na anagan. Kan awan mat apulos ladawan ang makitak dito balayo. Julius, awan makaamungad na palabas na. Iso apang asim. Tasaan mo nga ibaga iti uray asino iti pamilyam. Dayta lang ang tidawatakan ka apabor, Julius. Amom ka ding aging gaita. Kit ay-ayatin ka bailang. Julius pangasim, lipatin na kuman. Saan adatatin na ituding para ititunggal maysa? Nakiwin naswas ka kanyak. Gapot ako na madina kung mauray pa'y. Gamti kabsat ko gayam tinangisukat ang kanyak. Maklon ko. Kinalaglag ang tiriknak. Nasabali ko matao. Ngimsan met. Tatipay mismo kabsat ko. Pagawanan na ko, Julius. Aklunak nga inayat ka matidi. Ngam na po kaw dayta, idi pinanawan na. Nasdaawak laangan. Idi mariknak nga agayatak matan kini Peter. Gapo iti kanayon apanangan andingay na kanya. Gapo iti kaawan mo. Iso apang nga asim. Taawan ko man sa bali ang makaam mo iti napalabas na. Nang runakit manulaangan nga aldang. Agkalay sa kamin iti kabsat mo. Miss F, Jack maawatan tiriknak iti daydi agundaway. Jack impagarup at isigod ak ayan-ayat ko kat iso ti agbalin nga ipag ko.
Nang runa ket tunggal bumangonak iti agsapa, makitak ni Jonah, kanti kabsat ko anaragsak iti mismo abalay mi. Miss F, nagsakit unay tiriknak, kasla madudog ti pusok no makitkitak ti kinaragsak da adwa. Gapu iti dayta apasamak, nagsubliak nga ro dito'y balasiw taaw, bareng mailiwliwag ko ti saem amarikriknak. At damat dagiti babae a makurkurso na daak. Isu na laeng takasla mabuteng akon nga agayat manen. Ngamin, jakon kayat a mapadasan manen ti masaktan. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa ken panangiyornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Julius. Agyamanak pagayam Julius iti impatulod mo apakasaritaam. Kasta talaga ti biag. Adda dagiti banag winutaw adumteng iti biag tayo asaan nga agtalinaed. No diket mangibati iti adal tapno agbalin tayo pay amas natibtibker. Talaga siguro asaan ada kayo kani Jonah ti agkagasat. Adda gundawa iti amin a banag pagayam ko. Ammok nga aglunit tumatlaang tinasugatan a pusom ket agrusing tumanen ti ayat. Ket mamatiak adumteng to ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam Julius ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kapat apaset ti surat ni pagayam tayo Avanji. Ngem sakbay na, makablaawan man pay ni Ma'am Ninita Sikat. Makablaawan met ni Ma'am Dominga Banadero. Kastameten ka ni Ma'am Florence Valdez. Hello met ka ni Ma'am Eileen Ramos dita UEA. Makablaawan met ni Sir Bonnie Abobo di Tabonbon, Butuan City, Agusan del Norte. Kastamatan ka ni Ma'am Igorota Girl, ni Ma'am Elvira Flores. Makablaawan met ni Manang Julie Sugitan di Taanduyan, Tubao, La Union. Kastamatan ka ni Kabsat Robespierre Isla di Talyoren, Tubao, La Union. Hello met ka ni Ma'am Geraldine Laroco. Kastamatan ka ni Ma'am Nati Ramirez. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ketkas iti muna anay bagak, no addaman kamali wino mistake apan nakaibasa tinagan, wino apelyedo, i-comment yu laeng no anya ti usto apan nakaibasa, wino pa nakaipronounce tinagan ken apelyedo. Intay nga rudan denggan ti may kapat apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo Avanji. Ading, kunan ni Lola, di ka pa'y kanupulos nangan. Mangan ka kumaading. Amangan no agsakit ka. Gapu iti kasta adi mo panpanangan. Gusto mata. Iti kasta. Matay ako. Ading, di ka kumamat agsawa iti kasta. Awanan manong. Natadaalan ti biyag ko.
Nadadaalan dagiti plano kiti biyag. Namimpin sana na nadadaal ti masagmayag. Yasmin. Ti kunam ka di. Kat kabaalak payasang dagiti tao. Hindi ka agdanag, ading. Aramidin mi amin nakabaalan mi. Tapno maipaayan iti hustisya ti naramid da at tonikan ka. Manong Jetro. Jetro, Jasmine, Lolo, dumngag kayo taday bagak. anya rin ta, Lolo? Nitone, nabiro ka ng dagiti pulis. Nasaya at matnukas ta, Lolo. Tirumbang kan kuanak at mabalod aging gatong pabiyag. Isunalaang tanatayan ni Tone. Anya? Apay, Lolo. Limaban ka di ka dagiti pulis ti awanan bain? Pinatay si Amayaw. Anya? Anya? Kalpasan na, si Muko kadagiti basiknan apaok. Nagdisnudo si Muko si Amayaw kadagiti panakabagiti lintag. Marsyal, da kayo magkahan, tatang. Uway, kadwak ni nanang nyo, kinidit raw. Agyaman nakiti sa sarong karya, tatang. Anang, Jetro anak. Tatang, Saan arumbang tinaramid mo, Marshal? Nanang, sigurado ang mabalod ka iti mabayag ka po iti dahita nga inaramid mo baraw. Basol ko ti amin, nanang tatang. When basol ko, iso na isagmak na anak ko. Marshal, okay lang nga oray mabalod ak tinapatag. Naibalas ko tinapasamak kita anak ko. Marshal, Jetro, anak. Amo, akasabot lang iti kabsat mo. Nasakit, tinagam mo kanya. Gapo iti kina-irresponsable nga ma. Hagtuya kasi papa kong baba. Ano ba? Wala di ba makawanan ako? Kastabatin ka na kayo, nanang. Tatang. Sabay ko mapakawandak pa eh. Kung nakiti sana na saya at ngayon aramid ko, iti kalabes. di mo nagtagtaga rin ni Jetro itay lakay. Huwag nga ron bakit nalabit nga ginggay ta. Nasakit pa'y laing tinakam nakin ni Marshal. Ay, kaasimot dagiti apo ko ta. Apektado daon ay kadagiti saan anasaya at amapaspasamak. Bakit? Sayang laeng. Ngamin, naladawan ti amin sakbay anak ka amiris ni Marshal. Sana na may sublipay ti amin. Huwag nga ron Numaminsan ngamin, sa tayo laag nakam no addamadi anapasamak ka na tayo. Naku namon bakit? Ang banyang igarot. Talaga siguro akas tatibiyang. Renato, Tulungan ta hindi na bakit? Tulungan ta ida makabangon manang. Papinsaan ta ti pakinakam da ang mga sarangag. Kadag ito'y pandubok apag daldalanan da ita. Uray ka sa natibanok ko. Jaklat na makatulong. Malagip ko manan ti pamilya. Nilaunay, Jasmine. Nakakaasim at ti anak ko. Sapay kumatang mapakawan na anak ko.
Pakawanan na. Gaputawa na kita iti sibay mo. Tapnod ang gayan ka iti sakam amarikrik nam ita. Gamamo ti Diyos. Ipatpatag kayo unay kinimanong mo ajetro. Sabay kumatagbalin kayo anatibkar kadag ito yagon daway. Aging gaadumtang ti aldaw ngagdeden na tayo manan. Jak tumapakawan ni Marshall. Gapo iti kastoy anapasamak. No amok lang ang abaybay-an na dagiti anak ni. Jak kuman pinakpakawan ini. Ita't nakabalutan. Awanan tinamnamaan na at tulong manipot kanya. Apay ang bakit? Hanya tinapasama ka ni Jasmine. Apay ang awanan iti puot ya pukuta. Ay, Masakit ka din? masikog ti apo ko talakay. Anya, unay matang. Apay ang nagbunga pa ilang ti pananggundaway dakin ko, ana. Nakarakaroon na marigatan ti apo ko talubilang lang. Huray ni Jethro lakay. Ay, Magmes-mes-mes itay. Di na ba't lang maaklon tinaamuan na. baro manen apare ko day tulubilang lang. Renato, Nakakasim mo na kita puko tabakan. apok, apay adi mo manan kinasarita ti inam itay imawag. Apay, nasakit ka de, tinakam mo kan kwa na. Launay, Lola. Apok, no di mga kumakada kami kanimanong Jethro idi, asinaan na ni tatang. Nalabit asan anapasamak ti kastoy. Saan ang kumaanaramas? Kat saan ang met kumanang sikog? Di mo si Tiran ti inam apok. Awan basol na. Siyak ti akin basol. Wan, basol ko ti amin, apok. Lola, siyak ti nang kumbinsikan kwa na nga agabroad. Tapno ti kunak, kat masinaan na ti responsable nga abayaw. Iso abasol ko ti amin. Basol ko apok. No jak kumaindoron ti inaayo nga agabroad. Nalabit asaan mo't anapasamak kan ka ti kastoy. Lola, iswa pa basula ko na iti bagik. Gapo iti na ito'y anapasamak. Umadanigaya man ti panagawid mo di Pilipinas, insan. Wan nga rod insan. Kasla ka ano lang ang idinagrenyo ak iti kontrata. Ita, nalpas manan. Uwan nga rod. Talaga ang nagbiit ti panawan saan ka di? Kamaudyanan na, matungpal matlaangan dagiti plano minsan. Dayta kat ti makadan namanan dagiti anak mo. Wan insan, kat agyaman na ka. May isa ka kadagiti ng patpatibkar kanya. Nuawan ka laang. Jak amunoan niya tinapasama kanya. Awan anyaman na insan. Asino kumangay tagdi tinulong no sana datayo matlaang. Dakkel ti tulong mo kanya. Kan iti si bubukal a pamilya. Kat jak to pulos malipatan day ta insan. Sika talaga. Awan anyaman na kunakmanan insan. Hanya ka di. Di mon panunutan dayta. Tinapatag ita, makaawid kan, kat makadan ng matan dagiti anak mo. Lolo, ada kayo matgayam dito balay. Atabi na, apayati kayo pa ilang maturog. Apay mo't tinakastatar aramidum apok. Kanayon ka rumwar. Kanayon ka amarabyan nga agaway. San lang adayta? Nabarbarte ka pa'y apok. Kasi no, nagboring mat ngamin dito yung balay, lolo. Puro parikot teta dito eh. Nabaybay amasapa yung ti panagadal mo.
Bayamon day tadal lolo. Makauma de agadal. May mayat tag bulakbor. Na-enjoy. Kitraw. Naragragsag kayam ti biyag no kastoy. Malipatan na kiti parikot. Banagrik na kita. Kaslaak bilit at may tayab iti tangatang. Anya. Ay, saan ka kumagumurgura kanya, kuwan? Tapay madlolo. Di mo ko man tultuladan ti abam. Di mo ko man surutan dagiti dakis nga aramid na abak. Lolo. Ang mga no saan to nakabailan ti inayo. Numamuan na ti kastangar aramid na mapok. Masyan ka kumaya inam. Teresa bakay. Apay lakay. Anya ka tanu awagam di anak ta. Apay, ada ibagam? Wen, kasaritak ti anak ta maipapankin ni Jethro. Apay ni Jethro lakay. Awanay, nagikatin iti pagadalan. Saanan nga agis eskwela, na ibarkadan di aputa. Diyos ko, Kitimade, nasursuro na pa yung tagaramat iti maiparit nga agas. ay, una yan. Iso nga awagam ni Bande, nasken ang makasarita ta di anak ta. Sige, pag gusto, inton bigat ti day off na. Isunton ti panangawag taken kwa na lakay. Kumusta magnatat ti pamilya? Ni Banji, nakaawid nga tan. Dagitan na ko. Kumusta damat nga tan? Adon na surat tim patulot ko kadakwada. Ngamawan man lang ora may isang subalit da. Mawatak mat kitita. Nang runa unay tasawak. Rumbang lang ngarat amadosak. Gapo kadagiti aramid ko. Inabusok ti kinasimpet da kanyak. Diyos ko, si kanti makaammo kanya. Italagkon kin ka ti amin. Katsapay ko ma, tatarabay makanayon ti pamilya. Katsapay ko ma, tamo pakawandak meten. Diyos ko. Kate, kumusta ka meten dita, Vanji anak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya atak mo dito'y tatang. Kumusta ngay mo ti trabaho? Okay lang mat, tatang. Nasingpat dagiti amok dito'y. Iso na lang, tatalaga nga ado ti matrabaho. Ayun gayam, agawid ako ni iti mabiit. Agpaso anak? Un tatang. Ay nasaya at mo't no kastanak ko. Nasaya at mo't no agawid kan. Ngamen, talaga akasapulan da ka dagiti anak mo. Aywan, kumusta mo ni Jethro? Awagak itay, ngam di na sungsungbat ti cellphone na. Hay, ang mga noadamanan iti balay dagiti babarkada na. Sigurado nga agin inumdamanan ijay. Saan lang nga dayta? Agar aramat na pa iti may parit nga agas anak ko. Anya? Dayta ti pudno anak ko. Saan mi kuman ngay baga? Agam, nasaysayabon lang lumamuam. Ay, Diyos ko. Anya ka din ti mapaspasamak iti pamilya. Eh, Banji anak. Di ka kumamaawanan itinamnama anak ko. Uray kasanupay kaado ti parikot adumteng. Amok akabailam dayta. Basta di ka kumaumibat iti Diyos ana marswa. Kumararag ka kenkwana. Kat dawatam ti tulong ken panarabay na anak ko. Kas iti kanayon ko nga ibagain saan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Amok kan mamatiak adi nakabaybayan. Wan insan, katyak tumaumang agyaman kan. Wen ka di. Ikumusta naktulatan kadaan ti Teresa kani Uncle Renato. Kastamutan kadagiti kakaanakak. Wan insan. Agan anad ka iti panagawid mo insan. Wan insan,
Uray si ka, agan-an nagkamot dito eh. Wen, saan na bali ta sumarunuak matlang agawid? Amala, mapankan, iti kasta saan ka amala daw iti flight mo. Sige, insan. Okay, insan. Awagan nakto, apaman ang makaawid ka. Wan, insan. Sa dino tinagap-gapon, Jetro. Ha? Nanang? Diyak mo ka nagawid kayo ah. Talaga adyak impakpakaam mo ti panagawid ko. Nanang? Sa dino tinagap-gapon, ha? Kwa, di talaang nanang. Di tabalay ti barkadak. Barkada nang isurukan ka nga aginom, kan agmarihuana. Kasta ka di. Apay, Jetro. Apay apati si kamutan kat nasumok mon ti kasta abisyon. Tuladam kadimat ti amon, ha? Surutam kadimat dagiti dangkas nga aramid na. Nanang? Ti amo, sika ti agbalin akatulungak. Gaputa sika ka ngarud ti inauna, ngam saan mat gayam. Nagsardeng kapay gayaman nga agiskwela. Aramidak mat amin akabaulak. Tapno maisakad ko lang ti panagadalyo. Ang apay adi mo man laang maaramid mo ti agadal itinasayaan. Apay, Jetro! Apay akastoy matan tinagbanbanagan ti pamilya. Apay, inaramid ko mat amin akabailak. Tapno agbalin anasaya at ti pamilya binukal ko. Alam, apay. Apay akastoy matan ti mapaspasamag. Anya launay tinagbasulan. Apay akastoy matan tinagbambanagan ti amin. Talaga ka diyan ay paitam ni kasat kanya. Maurnos pay nga ta ti pamilya ni pagayam tayo Avanji. Papagayam, dengganinton bigat ti maudi apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Avanji. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.